Signum quintum. Magister Salmanticensis. Fides docentiae et preli typographici defensio. Salmanticae, nebrisensis rhetoricae et poeticae cathedras obtinuit. Et, anno in sequenti, etiam grammaticae. Anno millesimo quadrigentesimo duo de octogesimo, uxorem duxit Isabelam de Solis, quae novem liberos ei dedit. Propter res o economicas, nebrisensis rhetoricae cathedram reliquit, ut presertim linguam latinam doceret. Ac de doctrina, novum grammaticae latine librum paravit, introductiones latinae, quem prelio typographico magno successo commisit. Post quatuor annos, secundam editionem renovatam jamparata erat. Anno millesimo quadrigentesimo octogesimo sexto, nebrisensis repetitionem secundam, breuem de recta latine pronuntiatione tractatum edit. Cum reges catholicis salmanticam pervenerunt, introductionum editio bilinguis promota est, ut puellae inque nobis linguam latinam per se discere possent. In proximo signo, rursus excerepta operum eius inuenimus.